berubah, sikap dia tidak berubah, cara dia tidak berubah, maka tidak ada perubahan. Perubahan yang saya nampak dengan warisan ini ialah mereka sebenarnya adalah kumpulan kecil, mereka sebenarnya adalah kumpulan yang tidak besar. Saya boleh ibaratkan sebagai cacing, tetapi dia berlagak sebagai ular sawah. Sekarang ini pula warisan bertanding lagi di Semenanjung. Dia ingat dia ini sudah ular sawah, tetapi dia berlagak sebagai naga. Tidak berubah kan? Saya nampak video klip 2-3 hari yang lalu. Orang-orang sempurna sendiri ditanya mengenai dengan prestasi warisan dan Datuk Syafi'i pimpinan mereka. Mereka semua bercakap. Kalau mereka kata bahwa ketua kami dari rumpun kami ini benar-benar mengubah negeri Sabah, coba kamu tengok apa yang dia buat di Sempurna. Sedangkan dia telah menjadi menteri 30 tahun, sedangkan dia sudah jadi menteri pembangunan luar bandar Malaysia berpuluh tahun. Tengok Sempurna, tidak ada perubahan. Jadi macam mana boleh dia ubah dalam warisan, dia dalam pembangkang, dalam kerjaan persekutuan, dalam kerjaan sekarang ini, macam mana dia boleh ubah? Sedangkan pada ketika waktu dia berkuasa, waktu dia mempunyai peruntukan yang begitu besar, dia tidak dapat ubah. Jadi bermakna bagi saya, ini adalah pimpinan politik yang siok sendiri, lepas itu mengabui mata rakyat yang tidak paham dengan perkembangan sebenarnya, dan ada juga yang orang yang terpedaya. Coba bayangkan, dalam Malaysia ini segala, misal kata di Sarawak, walaupun parti PBB itu sebuah parti yang kuat, tetapi dia juga ada kumpulan. Sekarang ini kumpulan mereka adalah GPS, gabungan parti Sarawak. Di Sabah kita ada GRS. Kalau di Semenanjung ada kumpulan Mahathir dengan pejuang, dia pun ada kumpulan tertentu. Begitu juga dengan Anwar Ibrahim, ada kumpulan dia Pakatan Harapan dengan DEP dan parti-parti lain. Yang Syafi'i luar biasa, yang macam saya pindik-pindik ini. Bagus lagi badan saya ada besar sikit. La ilaha illallah, bersifat macam naga, mau bertanding lagi di Semenanjung. Sedangkan di Sabah pun belum ada yang dia buat sesuatu. Yang saya cabar dengan pemimpin-pemimpin dalam warisan itu ialah, kalau mau buat perubahan, ubah sikap. Apa salahnya kalau kepimpinan warisan itu duduk sama-sama dengan pemimpin GRS supaya kita berpakat macam mana kasih bangun Sabah ini. Jangan kasih keliru orang. Sama-sama. Hidup GRS! Hidup GRS! Sama-sama kita tentang dengan kuasa-kuasa gaib yang memporak-porandakan kita ini. Itu yang harus kita buat. Kenapa bila kita buat begitu, barulah ada perubahan yang sebenar. Saya sendiri berubah. Dalam pilihan raya ini penyokong-penyokong USNO bilang, Asri kenapa tidak mau bertanding, minta juga kursi di Kutablut karena tak sendiri layak. Betul, saya layak, tetapi dalam perjuangan bukan semua orang boleh bertanding, cuma 25 kursi saja. Pengorbanan itu adalah daripada semua sudut. Kalau USNO tidak bertanding pada ketika ini, bermakna sikap kami adalah kami ini membuat batas supaya nanti Datuk Mat Bali mau tanam ubi. Jadi harap-harap kalau ubi itu nanti jadi, harap-harap kalau nanti ubi itu jadi, Datuk Mat Bali jangan pula Datuk Haji Ali yang sekarang ini buat batas tidak diingat. Begitulah berpolitik. Ubah cara. Tetapi dalam PRN nanti, dalam PRN 17, ini USNO pun Ketua Jali kita pun meminta kawasan untuk bertanding. Jadi apabila kami berkorban pada dalam pilihan raya ini, pernah kami pada ketika itu tidak dipandang. Selalu saya cakap, saya bilang USNO ini adalah parti kecil. Kami ini ibarat adalah pelakon-pelakon tambahan saja. Karena kalau kamu di sini suka tengok wayang Hindi, wayang Hindustan, Sarukan itu kalau dia menyanyi bukan sebetulnya suara dia, itu suara orang lain. Tetapi dia punya penari-penari itu bukan semua heroin ataupun hero ataupun pelakon utama, semua itu adalah pelakon-pelakon tambahan. Jadi kami ini pelakon-pelakon tambahan, tetapi
tidak jadi satu film yang hebat kalau tidak ada pelakon tambahan. Betul kah tidak? Betul kah tidak? Semua pula mau berlagak sebagai pemimpin, tidak boleh juga jadi macam saya. Hari-hari saya tengok cermin, saya tengok kadang-kadang hidung saya mancung macam sarukan. Kadang-kadang saya tengok macam juga aku disarukan. Untung baik istri saya kasih ingat, sudahlah kau orang tua gemuk, pilih-pilih lagi tagap-tagap, itu sudah kau. Kalau bukan saya barangkali sampai sekarang kau tiada jodoh. Baru saya ingat sebenarnya bahwa saya ini bukan sarukan. Jadi di tempat sekitar ini ramai yang boleh jadi pemimpin, ramai. Untuk pilih calon senang, tutup mata pun siapa boleh calon. Pokoknya umur di atas 18 tahun. Kau jangan gila, kau jangan bingkrap, kau jangan ini. Boleh layak. Tetapi mau pilih pemimpin yang benar-benar boleh memimpin, ada jiwa kepimpinan, bukan senang. Maka JRS memilih Datuk Mat Bali. Kamu nampak sifat manusia pemimpin ini? Aduh, kasihan. Turun saja di kereta, belum mau duduk. Semua orang dia salam, semua dia peluk. Amin, manusia yang begitu. Lalat pun tidak mati, Pak. Ayo, macam mana lagi kita masuk ini? Janganlah terpengaruh dengan apa yang orang cakap lain itu. Dia lain. Itu sebab kenapa saya datang dengan rombongan begitu kuat sekali untuk kasih sokongan. Jadi di sini kamu tahu siapa yang bertanding. Saya tidak tahu pun latar belakang siapa yang bertanding. Yang saya cuma tahu daripada keluarga yang hebat-hebat. Yang saya tahu juga dari latar belakang orang yang terkemuka, pendidikan dan semikian ada. Memang itu sebab kenapa memilih betul-betul memilih. Jadi ini puan-puan depan ini kalau nanti orang punya suami datang, tengok dulu macam apa lambang baju dia. Dia bilang yang ini kali kita undi lah ini yang perawaan ini lupa-lupa ini. Oh nak cakap baru kami dari ceramah tadi itu Presiden Usno cakap ini ubah yang kita harus ubah dulu pendirian kita sekarang. Ini JRS belum kita coba. Ini gunung JRS ini kumpulan pemimpin-pemimpin yang belum pernah rompak sabar, karena belum ada kuasa. Yang benar kami tidak ada kuasa sebelum itu. Yang berkuasa orang-orang seperti Sofi. Kami ini tidak jawatan saya paling penghabisan diambil cuma ketua bahan saja di Kota Meru. Itu pun sekejap saja. Mereka inilah yang sebenarnya berkuasa sebelum itu. Jadi hati-hati kalau memilih. Saya ini tidak datang kalau benar-benar saya tidak yakin dan percaya bahwa wakil rakyat kamu ini adalah wakil rakyat yang saya bukan jenis manusia yang sokong, bukan sembarang sokong. Saya ini juga orang ganas. Kamu tahu, kamu nampak mata saya. Kalau di parlemen, la ilaha illallah, senyum pun tidak. Macam mana kamu senyum di parlemen? Kau senyum, dia orang pijak, kau dia orang melanggar. Sana bukan ada itikaf, memaki saja, memaki. Tetapi kena dia orang Kota Belu. Dia memang cowboy tahun, tidak juga kira siapa aja punya lawanan. Ayah yang berumah, sudahlah itu. Senyum ini macam kan enggak pernah kamu tengok ini kan begitu. Jadi sekarang saya pakai tongkat, ada orang ketawa pakai tongkat. Oi, nah kamu ingat ada seorang nabi yang selalu pakai tongkat kan? Apabila dia berdepan dengan orang ahli-ahli sihir, buang tongkat masing-masing jadi ular. Dia buang tongkat dia juga jadi ular besar. Dia telan itu ular-ular kecil. Jadi Usno ini jangan nampak begitu saja bahwa dia pati kecil. Jangan. Yang kecil itu akan jadi besar. Yang baru melangkah itu insya Allah boleh nanti berjalan dan boleh akan melari. Kan? Jadi secara kebetulan sekarang Usno juga bukan berjalan sendirian. Dia berjalan dengan teman-teman yang mulai sedar dalam JRS.
Jadi saya tidak mau panjang lebarkan lagi. Itu adalah satu ucapan perkenalan kepada orang-orang sekitar. Di masa-masa akan datang nanti saya akan turun juga insya Allah, kalau juga dijemput oleh Datuk adik-adik saya berada ini. Kami juga akan berjelajah nanti, karena dalam nanti PRU, PRN 17 3 tahun lagi dari sekarang. Oh ini pelakon-pelakon tambahan ini kalau 3 tahun dari sekarang sudah pandai berlakon, mau jadi juga hero dan heroin ini, bukan mau jadi pelakon tambahan selama-lama. Pada ketika itu sudah ada pengalaman, betul ya? Ini penyokong usul ini memang jorok senyum saja. Walaupun saya bercakap tidak betul, jorok senyum. Pasal malu lah penyokong kan? Begitu loh itu. Tetapi itulah sebagai message saya yang penting kita dengar ialah kita punya calon. Selepas ini pun kami terpaksa bergegas juga di Putatan, karena di situ ada juga satu perjumpaan di mana calon akan hadir. Jadi kami sebagai parti komponen dalam BRS ini insya Allah akan menyokong calon-calon kita di Sabah. Pesan saya ialah kudu ingat, bagi peluang kepada calon PRS, kepada Datuk Mat Bali, tidak payah saya berkata sama kamu. Ini adalah orang kamu, anak tempatan di sini, kamu kenal perwatakan dia sedemikian. Dan saya juga kenal yang pati-pati lawan punya calon. Tetapi begitulah adat Islam dunia, masing-masing dengan dia punya calon. Jadi kita pelihara calon kita, kita menangkan calon mereka juga begitu. Tetapi insya Allah apa yang saya nampak, calon kita nanti akan diumumkan menang pada tanggal. Dengan kata-kata yang sedemikian, saya ucap terima kasih sekali lagi kepada Datuk Adi Ali yang telah berusaha payah untuk melanjur perjumpaan pada petang ini. Saya ucap tahniah dengan anjuran ini cukup berjaya. Kami juga berterima kasih kepada saudara Datuk Mat Bali yang datang kepada satu perjumpaan yang diatur oleh pemimpin Usnop. Jadi kepada ibu bapak yang datang, terima kasih kerana datang untuk mendengarkan mereka. Jadi walaupun saya nampak tidak kita sampai 600-700 atau 1000, tetapi yang paling mustahil ialah isi itu, bukan nampak. Kalaupun mereka yang datang itu 500-600 orang, tapi mengundi 100 buat apa? Tetapi saya yakin semua yang depan saya ini, coba ulang tengok mata saya dulu, kalau senyum dulu. Saya ini jarang-jarang senyumnya, tapi ini kali masih senyum. Saya tengok ini 100% ya Datuk, memang mengundi.